achaimano sana narwgwi chwng bwrwi chwrok hinphano tong tonglai chwng kisa Jisu achaimani no narwgwi chwng kisa thwngnani muchungo. Hinkhe ani bwrwi kisa kwtal ba hinkhe kok rok bo chaya wngo tamo ni bagwi hinwi. Hinkhe chini Kheru raja no bini achukthai achukna bagwi koiyo tabuk. Tabuk Joseph bai Moriam no achuk kwrwi twi achuk tongna bagwi saklaijago. Tabuk saka bwkhakni eremni khoroktham bongni giyano nukjago. Athukirino nugwi borok khulumna hinwi phainani, athukirino swkang phainani bagwi koiyo. Saka bwkhakni eremni khoroktham rokno ang tabuk phaina bagwi. Hoi. Bubagra, chwng to chini giyano nukjago cherai kwrwi. Cherai masa chwngno mwthangnai bugra Jisu achainai hinwi. Nini oro da kunu cherai masa achai? Betlang khana. Ang to khnaya kho cherai achaimani. Norok thangwi naitugwi mankhai, norok yang twi norok phirogwi ano salam di, ang bo thangwi khulumwi nai. Saka bwkhakni eremni khoroktham norok ayang twi ta kiphildi, bono lama phunuknai norok. Ta kiribaidi, ta kiribaidi, ang nokni bagwi koktwma kaham khe tubui phaio. Thangdi Daudni kamicham Bethlehemo, chwngno mwthangnai bugra achai. Bono chwngno khulumwi. Joseph, nwng cherai bai bumano twlangwi, nokni bisingni Ijip hao kharwi thangdi. Omo kharba kya? O Tarapati betlang.